Ja, pass mol uff. Wo is denn dieser Schamane hergekommen? Wer is das? Feldherr Gnorak. Oh. Gnorak, die alte Socke. Ja, wer is er da? Jetzt is er fällig. Ja, so mit, du Schwein, du. Bleib unten. Keine Sau braucht dich. Aber jetzt sollt ich flüchten. Also, glaub ich, brenn ich. Oh Gott, der, wer mich trifft. Da, Mann, ich hab es hinter mir. Oh Gott, lauf weg. Oder Angriff. Scheißegal. Weg is er. Das war der Herr Schamane. Der zaubert nimmer. Ein Pfeil. Den nehmen mer mit. Da is der Speer. Auf der Treppen hat en se legt. Jawohl, ich seh das. Wieder mal gespeichert. Diesmal bin ich ganz schön fleißig, ha? Hab ich dich endlich. Geh außer, du Schwätzer. Aber häng dich net fest, du Volldepp. Schau dir den Idioten an. So typisch Ork, oder? Jetzt so blöd, dass er durch eine Tür durchgeht. Jetzt kommt er. Jetzt hat er's kapiert, wie man eine Tür benutzt. Weg das. Das war jetzt Nummer 3, oder? Oder Nummer 4? Ehrlich gesagt, weiß ich's nimmer, wie viel ich von denen Typen schon gehabt hab. Ja, schön. Der hat sich's gut gehen lassen. Und dann haben wir noch große Truhe. Wirklich. Ach so, das kann ich wieder nicht. Metalltruhe. Aber die geht. Ein Trank gegen Krankheiten. Allerdings war ich noch nie krank, gell? Kann ich mich nicht dran erinnern. Da geht's außer. Ja gut, da kommen wir nicht weit, weil die Barriere da ist. Ja, schön. Ein rostiges Schwert. Und ebenfalls eine Metalltruhe. Ja gut. Der übliche Krempel, den wir schon tausendmal gefunden haben. Amulett der Lebenskraft. Ich glaub, das hab ich auch schon zehnmal gefunden. Und da haben wir eine Orkhütten. Ist die bewohnt? Nicht, gell? Relativ rustikal. Ja, gut. Und wie gesagt, da ist die Barriere. Und da geht's dann irgendwie nach Ardea omi. Da draußen waren wir eh schon mal, gell? Aber seid nicht besonders weit gekommen, weil da draußen die Orks stehen. Die werden wir allerdings auch bei Gelegenheit weghauen. Wie gesagt, gibt das alles EP. Und die haben wir nötig. Ja, pass auf, ich bin jetzt, von da bin ich gekommen. Das heißt, ich geh da omi. Was hammer denn da? Eine Truhe. Oh Gott, jetzt hab ich keine Dietriche mehr. Hab ich dich endlich. Was? Gottes Willen. Ja, er da ummert. Hey, Alter! Geh mir rüber. Ach, da drüben sitzen die Herrschaften. Jetzt gehn mer. Speer. Alter, reiß dich zusammen. Leg dei Zieh fest. Boah, selber schuld. Oh. Eine Elite. Schnell weg. Hektas, damit hat er net gerechnet. War gar net so schlecht. Gleich nochmal. Und den Scheitel gezogen. Den berühmten Scheitel. So, wart einmal. Da wollt ich nachschauen. Es stört schon wieder einer. Nicht während des Kampfes. Scheiße. Ja, wo is er denn? Ja, aber der Vollpfosten. Da is er schon. Der weide Hund, der. Oh. Ich sollte lieber die Flucht antreten. Wenn möglich. Der gleich is hinter mir. Oh Gott, lauf! Der hat einen Bogen. Ja, pass mal auf. Jetzt schalte ich mal um auf Feuerpfeile. Mal schauen, was er sagt. Oh. Taugt ihm. Oh. Jämmerlich verbrannt. Typisch Ork. Weg das. Der brennt wie Zunder. Aber ich glaub, der schmeckt beschissen. Ja, wie schaut's denn aus? Haben wir jetzt Ruhe? Okay, wie rum. Und anscheinend. Ich brauche einen Dietrich. Oder den richtigen Schlüssel. Oh Gott. Da hab ich keinen Dietrich mehr. Ich bin schon relativ ein armer Held, oder? Ja, sag mal. Gleich nochmal zwei Joints. Ja, wart einmal, weil wir grad da sind. Jetzt hauen wir uns einmal aufs Ohr. Halt das. Jetzt können wir wieder rausgehen zum Schlachten. Da drüben sind's. Ein Krieger. Was ist das andere? Ein Speer. Alter, geh um. Geht's der Dreckert. Bleib stehen, Maurer! Scheiße, können wir die treffen? Schon, oder? Können wir nicht treffen, schön. Schau dir diese Deppen an. Ich hab den nächsten Bug entdeckt. Praktisch, check das. Wie auf der Kirmes. Sofort auf damit! Ja gut, das wird ein bissel dauern, ha? Die werde die Herrschaften alle abknallen. Ganz einfach. War der Erste. Der Nächste bitte. Es wird jeder bedient. War der Zweite. Oh, Scheiße. Muss ich grad noch treffen. Ja, schau dir das an. Triff ich nimmer. Das war der Dritte. Ja gut, haben wir die Elite noch. Den hau ich so um. Nicht, dass noch hoaßt, ich bin unfair. Weg das. Ja, schön. Wo runter? Das Schwert kannst du behalten. Das brauchst du nimmer. Und jetzt wird abkassiert. Ja gut, die haben nicht viel, außer Schnaps. Schaut denn da aus? Was für ein Saustall? Da möcht ich aber nicht der Typ sein, der aufräumen muss. Ja gut, alles abgeräumt. Und dann werden wir mal da vorne speichern. Also wie immer zur guten Verdauung. Ach, da hinten. Der Herr Krieger, ihr Vierer und der Speer. Oh. Ja, da sind noch ein paar. Also mal, brauchst du Prügel, ha? Das war's schon. Wie schaut denn aus mit der nächsten Stufen? Die haben wir bald. Im Moment sind wir Stufe 37 und haben 15 Lernpunkte auf der Seite. Ich weiß gar nicht. Was möcht man denn als nächstes ausbauen? Darüber hab ich mir ehrlich gesagt noch keine Gedanken gemacht. Oh. Die Elite. Erster Speer. Oh Scheiße, da hinten auch noch. Alter, lauf! Kommt ein ganzes Rudel. Ja, schön. Wer war denn das jetzt? Gottes Willen. Das waren die Eier, ha? Ja, schön, schön, wie der Rambo. Und trifft nix. Alter. Der ist doch Robert. Weg da. Ich hab mich gerettet. Jetzt schaut er blöd. Ja, das ist die Frage. Wo ist der andere? Ja, da kommt er. Ich hack dich in Stücke. Hier. Schnell weggert. Bleib stehen, Bürger. Kumm ich do ummi? Schon, oder? Natürlich. Ich bin doch der springende Bayer.